Some people for this life are very wicked and heartless. Some people for this life, they are ungrateful human being. My correct people, abeg, if you come across this video, help me share. My people, if you know say you be that person wey go do good for person finish, at the end, they'll come beat you for the good wey you do for them. Abeg, help me share. Help me share this video, please. This message goes to Nancy Umeh, Kora's sister. My story goes like this. Since wey Korah issue enter social media, a lot of people dey support that young lady, including me wey dey talk so. A lot of people feel for her. That time, Nancy never show herself, never show her face for social media. Many people dey fight for her sister, Korah Obidi. Me, myself, wey dey talk so, I know how many videos I don do concerning Justin Dean. I dey give am to am woto woto. Why e maltreat Korah Obidi? Why e treat a woman wey just newborn like this? Sotey Dean don send me email, send me message for my inbox, dey threaten me, dey talk to me, even report one of him picture for my page because of Korah Obidi. I no even care about it. I still continue to dey fight, dey support Korah. I was feeling for this young lady, say, ah, Korah Obidi na young lady, woman wey just born after 5 days, man just leave am like that. Not only that, the same man dey come out for social media, dey rubbish this young lady name. E no good at all. Many people take bullet for Korah Obidi. I know how many insults wey I don collect for Korah Obidi. I also know how many insults many people wey dey support Korah dey receive as well. People don't care. No be say Korah pay people wey dey support her o. Korah no pay me. It's just that I be human being. I'm a woman. I understand wetin she dey go through, okay? You don't pray such thing to your enemy. My correct people, the reason why I dey talk this thing so, or why I ask una make una help me share am, or make una tag Nancy Umeh for this video. I'm begging you guys, please help me out. Nancy Umeh, I no know say na so you wicked o, say you are very heartless. Thank God for your sister say na she bring you into the light of Facebook. The light and the grace wey dey follow Korah, na im follow you. If not, nobody be know you for this social media. Okay? The time wey people dey fight for your sister, you no dey there. Up till now sef, how many times you don fight for your sister? Many people fight for your sister. In fact, na Edo people na even many pass. Carry your sister matter put for head. My correct people, una know say I be blogger. I dey blog a lot of things wey I see for social media. Bloggers dey carry many people videos. They'll come attach their video join am, they'll come talk put, they'll come upload am, make other people also see am. My correct people, I dey support Korah Obidi well well. I be Korah fans, okay? I love that lady up till now. So because I dey support Korah, when Nancy also came into the picture of social media, Facebook, I also dey support her. I dey see the way many people dey dash on Nancy Umeh. They call her all different names. They call her poor seller and blah, blah, blah. Okay? I still support her. Okay? My correct people, make I go straight to the point. I carry Nancy three video. The reason why I carry Nancy three video, one video of it, na when they dey call her poor seller. Nancy came out, okay, come explain to people how she take involve herself into the business of pots. And that video was so lovely, and that video make a lot of sense, okay? I was very impressed. What I did, I cut a little bit of that video, 10 minutes out of it, come attach my own join am. I come talk put say, ah, this lady dey do well for herself. Make una leave this lady alone. This business of pots, e dey bring her money, so she's okay. You know, I come blog that video, my people. The second video again, wey I say carry for her, oh, when people come dey insult her father, they call her father all different names, okay? Nancy show her father house. I come also blog that video. Na 4 minutes video na I collect for that video. I was so impressed. Okay, I come talk put. I come talk say this Korah father, he doing great for himself. You can imagine say man wey pikin no dey abroad, he was doing great for himself. He come even build a house, train his children for school. Such men, you have to respect them. I come also block the video. The third video, I no remember wetin she talk for that video. I come also block am. That was the only three video of Nancy wey I collect. One day, na I say make I enter live video. The next thing, I see alert. Facebook say I no fit enter live. I no fit upload video. I violated the law. Ah ah, I was so shocked. Wetin dey happen? Who come do this to me? Who be this enemy of progress? Hey, hey. Wetin happen? When I enter, I come see say Nancy Umeh give me copyright of her three video. Hey, Facebook come send me copyright infringement. My correct people, I was so, in fact, I was so shocked. I no know wetin I wan do. I come say, ah, ah, Nancy, my people, I remember the time wey I dey support Korah. I dey do my live video. Nancy, the same Nancy, came into my live video, was watching me. Commenters was there. They even welcome her into my live video that day. I come talk say, ah, wetin I come do? Why this lady go report my video? Ah, ah, if she no want make I carry her video, why she no send me message? I go just run, go delete that video. Then you wan kill my page. Ah, my people, this one no be small thing o. The thing, e affect my page up till now. That is why my video no dey go viral again. My video no dey go anywhere again. So make I cut the whole story short. Facebook come give me three options. The three options wey they give me, one, they come tell me say make I accept say I carry the person video. Two, they come tell me say make I contact the person who give me this copyright infringement. They put the email, and Facebook come give me reference number wey I'll give the person. Three, make I appeal if I feel say Facebook dey wrong, why they bring my page down. Hey, wetin I come do? I look up, I look down. I come say, okay, no problem. I come click the number two, make I contact the person. Based say I dey support these people, I dey support the family. I come collect the email wey Facebook provide give me, come write email. When I write email, the email come bounce back. E come be like say the email wey Facebook get na wrong email, no be even original email na im Facebook get. Ah ah, wetin I wan do? I come go back to Nancy page, make I go check if na the same email. When I reach her page, I come see say no be the same email. Nancy email wey she get for her page na Gmail. The one wey Facebook get na Yahoo email. Okay, I come collect the email wey Nancy get for her page. I come write to her, come list a lot of things. I come explain myself to her, say, abeg, if you know say you no happy say I carry your video, abeg, tell me, I go delete am. For you to report my page, three of your video, e dey affect my page. I come plead, I come dey beg am say, see the reference wey Facebook give me. If you contact them, they go remove the copyright and the rest. I come beg am. Okay, as I write the email, after like 2 hours, she no respond to me. I come go back. Ah, I come go back to her page. Make I see if I go find her number. I come check, check, check. So lucky, I come find one number wey she put for her business. I come collect the number. I come call her direct. I call, call, call. She no pick. I come save the number. I come still send her message for WhatsApp. I come call her for WhatsApp. I call, call, call. She no pick. Hey, hey, wahala don enter. Wetin I go do? I come send her message for WhatsApp. She no respond. After like 2 days, she come respond to me. She come talk say this number na business number. Make I send her email. Make I send her message for email. My correct people, na the same email wey she give me, na I still collect for her page. Okay o, I come go back again. I come go write email to her. I come beg her. I come talk say, Nancy, I be supporting you and your family. Na this one I come get by supporting you. If you know say no be you do am, abeg let me know. Make I know wetin I go do. My correct people, Nancy no respond to me. I come wait for days, she no respond to me. My Facebook come dey go. I come go back to her husband page, go collect another email there. I come still write to her husband. Up till now, no respond, nothing, nothing. In fact, I go dey call the number every second, every minute, every day, night. Oh God, I was frustrated. My correct people, if no be God that save me, this page go for don die. This page go for don comot for social media. If not God wey dey heaven, wey know say Jennifer never hurt any fly. Jennifer supported these people with all her heart. At the end, see wetin she come do me. The reason why I dey do this video, I bin no wan talk o. I say no, let me talk, let me speak out, so that other people can also know wetin she do to me. If you know say no be she do this thing to me, or na somebody else use her name and different email, make she come out, come talk say no be she o. She no know one, she no know two o. Na person else na him do am. But wey me dey write am, send am email, send am message for WhatsApp, this lady no call me. Ah, that means Nancy, if you dey wicked like this, e no good for you. If na you be Korah wey people dey carry all her videos all over the world, you go for don finish people page down. The way you are, your busy body, my sister, e no good. That is why God dey bless Korah Obidi. Korah na one person wey she no get time for anybody. I keep on saying this, say Korah no get time. He na yahoo yahoo person, okay? If you like, you carry her video, you no carry her video. She don't even care because she still making her money. She dey get her viewers. I dey see many bloggers, many people wey carry Korah video. Some of them, na only Korah video dey the page. This same Korah no even get time. No, Nancy, you doing this to me. The love I have for Korah will not change, okay? The support wey I go dey support Korah, it will not change o. No, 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 no. My correct people, the reason why I dey talk this thing, una know say if you don get problem for your page, Facebook go give you big punishment. The punishment wey dem go give you, dem go reduce your viewers. Dem no go dey promote your video again. For your video to go viral, dem go reduce the people wey go dey watch your video. You no go dey get viewers again. If you put video, sometimes all day you go get 300, 200. Normally, if you put videos, your video go dey go viral. Na this punishment Facebook dey give a lot of people. My correct people, na this one na im Nancy Ume do to my page. Nancy, wetin you wan benefit? Facebook go pay you? Facebook go give you award? Facebook go give you crown say well done for reporting your own fellow person videos or her page? If not be you, come out, come tell people how e take sup. Abeg, come tell people wetin I do you. By supporting you and your family, na you give me strike, na you wan buy my page. If no be God wey save me, my page go for don memene. If no be people wey dey my back, my page go for don memene. Anybody wey report my page, wey make my page come be like this, that person will never find peace. When this thing happen to me, when I cry, God Almighty send me helper. Una wey do this thing to me, my prayer for day and night to una, if una get problem, no helper go locate una. Sotey una go use una hand take kpai una sef. So shall it be in Jesus' name. Because Bible talk am say, "Suffer not the witch to live." Evil e no good. Stop by bites, monitoring spirit. Wetin una wan gain for all these things wey una dey do to people? Na backward na una go remain. Una go see am, una end go too bad. I want make the whole world know say na Nancy na im do this thing to me. If no be she, as I write email to am, send am message for WhatsApp, call her direct, call her WhatsApp, she no pick my call. Wetin na? To say that number na business number. Your people wey dey handle that number, they must surely tell you say person dey call o, or see person wey send message to WhatsApp. call am back, abi, my correct people? She no call. Na there I come to know say, ah, Nancy, you are really a bad person. I no wan come out to come saga you. If na you do this thing to me, to my page, God Almighty will never forgive you. Yes, you will go down all the days of your life. I carry your video. Yes, I know. I be blogger. Yes, I be blogger. Many bloggers, they carry people video, they go attach their own journal. No be me be the only bloggers wey don carry your video. Many people don carry your video. In fact, wetin you dey do for Facebook, Korah na people know, people dey follow, no be you. Na Korah Grace na im follow you na. So my people, na so I see o. That is why my video no dey go viral again o. I know say one day Facebook go pity for me to come release my viewers again. Sure, one day Facebook go forgive me, they'll come dey promote me again. Na so e be. If you don violated Facebook community something, Facebook go give you punishment. Okay, that punishment, e go affect your page. Can be a month, can be 2 months, it can be 3 months, depending how they take forgive you. That is why this copyright, e really affect my page. Nevertheless, no problem. I give all the glory to God. Say at least my page still dey alive. My correct people, please help me share this video. Na this one be my story o, wey I carry come. Thanks for watching. God bless you. See you again on my next broadcast. Bye bye.